Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urugna ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, itaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Da ikaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunya na ikaapat na aldaw kan Misa de Gallo, ang mga mas sponsors iyong mga minasunod. Felisa Bara, Sunshine Imperial, Chingbi Chua, Rita Palangka, Pamela Palangka, Susan Chua, Johnson Espinola and Family, Renato Lim and Family. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Gigi Leonarda Loraes, Marichu Gomez, Salinel Family, Alan Jude Luxin and Family. Special intention for healing offered by Longos Family. For spiritual guidance of James Edward, offered by the family. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag, Milagros asin Isidro, dulot kan Fidelino Family. Sa mga kalag ni na Melton, Jose,
Josefa, Antonio, Maria, Vicente, Elena, Rudy, Benjamin, Roderick, and Jovito, offered by Tess D. and family. Para sa kalag ninda Jose, Erlinda, Mayfay, Jose Ramir, offered by Condes family. Asin para sa kalag ni Bienvenido, dulot ni Emma Chan and family.
Diyos marahay na aga sa inagabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ikaapat na aldaw kan misa di Gallo. Matindog na po ang gabos sa sinawiton niyato ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa rong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Ikaapat na pong aldaw kan satuyang Misa de Aguinaldo o Misa de Gallo. Madadangog niya to sa satuyang liturya sa ngunyan, partikularmente sa satuyang ebanghelyo ang istorya ni Lolo Zacarias asin Lola Elizabeth o Isabel. Nagsarig, nagtiwala, nagtubod, asin uminasa sa pagkaherak ni Diyos. Kaya asin dangon yan, biniyayaan nin sarong aki, maski nga nin sinda parehas, gurang na, namarahay, asin baog pa si Isabel, alagad mayo, nin imposible sa Diyos. Namundag sa sainda si Juan Bautista. Sa plano nin Diyos, nin kaligtasan, siya ang magiging prekursor, asin tagapag-andam, kandala nin kagurangnan. Hagadon niya to sa laog kan misang ini, nakita man lugod maging instrumento sa kinaban kan plano nin mahal na Diyos na kaligtasan. Isabay taman ipamibi ang kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Special kong idinudolot ining Santa Misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa kuyang ina. Midbidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing kitagabos magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang,
Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, si sadaga kanuninongan sa mga tao, marhayan ko. Pasalamatan Pamibi kita, O Diyos na binuot mong ipamidbid ang liwanag nin sa imong kamurawayan, sa pag-aki kan banal na Virhen sa kinaban, papagkanigua. Namimibi kami na magsamba kami sa bulanos na pagtubod, asindanay na magselebrar sa maimbod na paggalang kan misteryo, kan pagkanilaman.
Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Nagpahiling an anghel sa agom ni Manoa, asin nagtuga na sinda magkakaigwanin sarong aki, an aki magkakaigwanin dakulang katungdan sa pagligtas kan manawaan na Israel. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga hukom. Igwa kaidto nin sarong lalaki na ang ngaran Manoa. Gikan siya sa banwa nin Sora, asin kaayon siya sa tribo ni Dan. Dai nangangaki ang sa iyang agom. Nagpahiling sa babae ang anghel nin kagurangnan, asin nagsabi, Sagod ngunyan, dai ka pa nagaaki, alagad magbabados ka, asin mangangaki nin lalaki. Dai ka nanggan mag-inom nin arak o maisog na inumon, ni magkakan kan mga ipinapangalad na pagkakan, huli to magbabados ka, asin mangangaki inin lalaki. Dai mo pagputulon ang sa iyang buhok, huli tapoon sa pagkamundag niya, lalaino na siya para sa Diyos bilang sarong Nazareyo. Siya ang mapuon sa pagligtas kan Israel sa kambot kan mga Filisteo. Dinumantulos kan babae ang sa iyang agom, dangan sinabihan, Sarong surog o nin Diyos ang nagdigis ako, makangirahat ang sa iyang lalawgon na arog kan sa anghel nin Diyos. Dai ko siya hinapot kung sa insyahali, asing dai man niya sinabi ang sa iyang ngaran. Alagad sinabihan niya, ako na mabados, daa ako asin mangangaki inin lalaki. Dai daa ako dapat na mag-inom nin arak o anuman na maisog na inumon, ni magkakan kan arinman sa mga ipinapangalan na pagkakan, hulit ang aki lalaenon para sa Diyos bilang sarong Nazareyo. Sagod na siya magadan. Nangaki ang agom ni Manoa nin sarong lalaki, asin ginaranan niyang Samson. Nagdakula ang aki, asin binindisyonan siya nin kagurangnan. Nagpuon na siyang hiroon kan espiritu nin kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko ang sa imong kamurawayan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko ang sa imong kamurawayan. Ikalugod ang magin sa kong gapo na pailihan, sarong makusog na bantayan, na maligtas ako. Huli ta ika ang sa kong gapo na asin bantayan. O Diyos, ligtasan ako sa kamot kan tampalasan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko ang sa imong kamurawayan. Ikakagurangnan ang sakuyang paglaom, sa kong pagsarig, poon kan ako aki pa. Sa imo ako nagsandig, poon kan sa kong pagkamundag, sinurog mo poon sa tulak nin sa kong ina. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko ang sa imong kamurawayan. O umawon ko ang sa imong kapangyarihan o kagurangnan Diyos, mayo akong ipagbabantog, kundi ang sa imong karahayan. O Diyos, puon kan ako aki pa, tinukduan mo na ako, asin padagos na ipagbabantog ko, ang makangangalas mo mga gibo. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko ang sa imong kamurawayan. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Herodes ang hade sa Hudiya, may sarong padi na ang ngaran Zacarias, nakabilang sa grupo ni Abias. Anagum niyang si Isabel, gikan man sa kapadean na kapag-arakian ni Aaron. Ang mag-agum na ini parehong banal. Nagkukuyog sindakan gabos na katugunan asin pagbuot nin kagurangnan. Alagad mayo sindang aki, ulit tabaog si Isabel asin pareho sindang gurang ng marhay. Turno kay kan mga pading grupo ni Zacarias na maglingkod sa templo. Sarong aldaw, si Zacarias iyoan padi na naglingkod sa tubang ni Diyos. Kaugalianin mga padi na magripat ang aning aramon kung sisay an matutong kan insienso sa altar asin si Zacarias ang napili. Kaya, naglaog siya sa templo ning kagurangnan. Sa oras nin pagtutong kan insenso, namibi sa luwas ang dakol na tawo. Nagpahiling sa iyan sarong anghel nin kagurangnan na nagtitindog sa tuo kan altar nin insenso. Kan mahiling ni Zacarias ang anghel, nakubhanan siya asin inabtan nin makuring takot. Alagad sinabihan siya kan anghel, day ka matakot, Zacarias. Dinangog nin Diyos ang pamibi mo, mga ngaki nin lalaki an sa imong agom, asin Juan an ingangaran sa iya. Dakulang kaugmahan ang maabot sa imo, asin dakulan mag-uugma sa iyang pagkamundag. Kulita siya, magiging dakulang tawo sa atubang nin kagurangnan. Dahil siya mainom nin arak, asin o ano man na maisog na inumon, mapapano siya kan Espiritu Santo, maski nasa tulak pa na siya kan sa iyang ina. Kanakol ang mga aki nin Israel na ibabalik niya sa kagurangnan na sa indang Diyos. Maiinot siya sa kagurangnan. May kusog asin kapangyarihan na arog ki Propeta Elias. Tanganing ang mga ama makiulian sa mga aki, asin tanganing pabalikon ang mga tawong masumbikal sa kadunongan kan mga matanos. Aandamon niya para sa kagurangnan ang sarong banwaan. Hinapot ni Zacarias ang anghel, paano ko maaaraman ini? Gurang na ako, asin gurang naan sa kong agom. Nagsimbag ang anghel, ako si Gabriel, na naglilingkod sa tubang ng Diyos. Sinugo ako nganing taraman ka, asin darahon sa imo ang marhay na baretang ini. Alagad huli tadai ka nagtubod sa mga sinabi ko, na mangyayari pag-abot kan talaan na panahon, mapupula ka sagkod sa aldaw na mautob ang itinaram ko sa imo. Ang mga tao nagparahalat ki Zacarias, naggalasinda, ulit haluyon siya duman sa laog kan templo. Kan magluwas na siya, dai na siya nakakataram, mga sinyas na sana ang ginamit niya. Kaya aram nindang nakahiling siya nin bisyon sa bilog sa laog kan templo. Puon kay ito, naging pula si Zacarias. Kan tapos na ang panahon kan paglingkod ni Zacarias sa templo, nagpuli siya. Day nahaloy, nangidam ang agum niyang si Isabel. Day ini nagluwas-luwas sa harong sa laog nin 5 bulan. Ang sabi ni Isabel, ngunyan, nahirakan ako nin kagurangnan. Ginibo niya ini, ganing mahali ang kasupugan ko. Mga tugang kong namumutan marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Pakigreet kan sa tuya katain na good morning. Pang-apat na po ining aldaw kan sa tuyang Misa de Aguinaldo o Misa de Gallo. Yan. Sisay na po digdi ang nakakumpleto na kan apat ng aldaw. Yan. Yan. Itaasan kamot. Congratulations. So iba susurusi po na, supadi, nag-aabu-abu na. Yan. Nagtapira pa ining aldaw. 5 pang aldaw kitang magpupuka sa paghalat kan, pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Kaya congratulations po sa Indo na nakakumpleto na. Parakpakan daw po niya to sila.
Mas makusog na parakpakan ang itaupo niya to sa satuyang kagurangnan na ang pag-abot sa tuyang pinag-aandaman. Yan. Kwento ni Lolo Zacarias asin Lola Isabel ang satuya po ngunyan na ibanghelyo. Lolo asin Lola, sindaan mga tiyo asin tiya kan satuyang kagurangnan. Ta si Isabel, pinsan kan sa tuyang mahal na ina na si Birhen Maria. Kaya, lolo asin lola tanasinda. Ako po, I was fortunate na nagdakula ako, yaong pa po so great-grandparents ko, buhay pa. Sumagurang kan sa kuyang lolo, yan, sa mother side. Tigapod misinda lolo tay and lola nay. Yan, naramduman ko iyan. So lolo ko, naramduman ko, burubanggi, pigi-istoryahan ako bago magturog. Ang istorya niya po manunungod sa panahon kan hapon. Ulit-ulit po yan. Minsan, di bangungot na ako ta. Yung perme ang istorya niya, kaya ito ngayon, oy, na panahon kan hapon. So mga experience niya. So lola ko man, pag tigdadagitan ako, kay itong great-grandmother ko, si Lola Nay, ang permi ko man na nadadangog natataramon po sa iya, ito, kay itong ngayang panahon, bakong arog kan panahon mo yan. Sa bagay, kay itong panahon, dahi pa man uso ang crop top, dahi pa uso ang spaghetti. Kay ito baga po, ang mga gurang, nakasaya, or anong apod kay ito, tapis, ang apod kayan sa muya. Ulit-ulit po yan, pag nadadagit siya sa kuya, permi niyang tigtataram, kay itong panahon, ibang-iba. Kan panahon mo niyan, ang mga gurang mo niyan, nadadangog ko man ka nagtatara, ibaho na ngayon mo niyan, Father, ang mga aki. Yan. Kaya ito ngayong panahon ta, iniba pa ako sa pagkagurang niya. Kaya ito ngayong panahon ta, bako sirig ka ini. Yan. Pero may po iyan, tigsasabi niya, kaya itong panahon iba kan panahon mo niya. Kaya minsan, tig-abot man ako kang kapilyuhan, tigsisimbag ko man itong lola ko. Sabi ko, pero yako, lola, kaya itong panahon, nindo, day uso ang underwear. Nahihiling ko po sa lola ko, nakatapis baga, ipatun sa nag-iihi, tindog. Yeah. Sorry. Dahil man lugod ako madagita ni lola. Pero totoo po yan, nakatapis. Uso po kayo ito ang tapis. Pero tigsisimbag niya man po ako. Sabi niya sa kuya, tama ka ngayon, oy. Pwede ngayang day uso ang kalson kan panahon ni. Pero sabihon ko sa imo, day ka itong nagbabados na day kasal. Day ka itong nagbabados na day nasa laog, na day tigtuyo. May day tigtuyong pagbados. Totoo po yan. Tigkwento ko po ini, narumduman ko ini, ining istorya ni Lolo Zacarias, si Lola Isabel, ibang istorya man ini. Parehas na po sindagurang na. Parehas gurang na. Apisar kayan, baog pa si Isabel. Kaya during their younger years, they were not gifted with a child. Dahil po sila nagkaigwanin aki. Ngunya na si Zacarias, sarong padi, nagkaigwanin oportunidad, asin chance na maglingkod sa templo, nadangog tabaga po sa istorya, nagpahiling sa iya ng anghel na si Gabriel, asin sinabihan siya na dinangog ning kagurangnan, an sa imong pamibi, an sa imong agong, mangangaki, asin ngangaranan nindo ining Juan. Kaya day tulos nagtubod, sisay mananggad matubod kaya na baog suagom ko, gurang na kami parehas. Day tulos nakapaniwala si Zacarias sa bareta kananghel. Kariman sa na-imaginon mo, mapasiring ka po, digdingon yan, 3:30 in the morning, pag mata mo, nahiling mo si lola mo, 80 years old, yaon sa may kusina, sa may lababo, nagsusuka-suka. Kang hinapot mo si lola mo, Lola, napauno ka po. Ang simbag sa imo ni lola mo, Noy, bados ako. Siguro isusumpa mo, itatakwil mo si lola mo. Bako,
Gari dipisil man ang gadakuon. Kaya kang nadangog ito ni Zacarias, day tulo siya nagtubod. Kaya sabi ka ng anghel sa iya, dahil day ka nagtubod, buon sa aldaw na ini, mapupula ka. Yan. Mapupula ka. Hanggang na ini mautob, ining ipinagbareta ko sa imo. But later part, kang story, nadangog ta po, nakanaghali na ining anghel na si Gabriel, pinagsumiti, pinagsunod kan duwa, ang ibinareta kan anghel. They transformed that bad news into good news. Kaya namundag si Juan Bautista, ang magiging precursor, tagapagpamidbid ni Jesus. So that's the first lesson that we can possibly learn from this story of Zechariah and Elizabeth. Ang pagsunod, pagiging bukas sa kabutan asin plano ng Diyos sa satuyang buhay. Sa buhay po, I hope you will all agree with me that everything happens for a purpose. Ang gabos po nangyayari na igwanin katuyuhan. Asin, susog sa plano nin mahal na Diyos. Yes or no? Katapos pa sana po release last December 13, ang bar exams, dakula kong barkada na dai man nakapasar, dai ko aram kung paano si dai console. But these are the very same words that I told them sa text message. Everything happens for a purpose. And everything happens in accordance with God's plan. Takulon man bagang istorya, permi ko ining tigikwento. Sabi ko, perhaps in their first attempt, they failed. Diba? Ang permi kong example, si Claro M. Recto, sikat na senador. Diba? During his first attempt, hindi po siya nakapasar. But during his second attempt sa bar exams, he topped the bar exams. Ay mga bagay nangyayari sa buhay ta, nasosog sa plano ni mahal na Diyos. Kaipuhan talag po magtiwala sa iyang plano. And of course, dapat man yatong ako on siring sa nangyari kay Zacarias, asin sa nangyari kay Lola Isabel, na ang paagi po ni Diyos, ibang-ibang sa paagi nin tao. God's ways is different from man's ways. And most of the time, His plans are difficult to understand. Kaya tulos-tulos, nasasabutan. Naramdaman ko kayo ito, may sarong pading foreigner, baguhan po sa Manila. Nag-aadal pa siya ng magtagalog, kaya lang nagkaurulakitan niya na sa mga Pilipinong nagsisimba sa iya. Medyo bulol siya magmisa. Bako man nga ni Pilipino, nag-aadal magtagalog. Kaya pag nagmimisa siya, masabi siya sa tao, tumain niyo ang Panginoon. Kaya sa mga tao man, masimbag man, at tumain niyo rin, Father. Minsan, so gospel about, I am the vine and you are the branches. Ano nga ni sa Tagalog? Antabi ni Hetut, ako ang puno ng ubat, kayo ang mga tanga. Parakpakan man sa mga tao. Ang sabi ngayon ni Jesus, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Yan. Minsan arog kayan sa buhay ta, dahil tatulos-tulos na intindihan ng plano ng Diyos. Yan. Ngata tasiring kayo ni nangyari sa kuya. Ngata taharog kayo ni an sa iyang plano sa sako. We also have that same question. But today, we are being challenged that just like Zechariah and Elizabeth, kita man lugod. Papangyarihon niya to ang plano ng Diyos sa tuyang buhay. Arog siya sa inda, let us also submit ourselves to God's will, no matter what it takes. Always remember that nothing is impossible with God. Ang gabos na bagay, mahihimo sa kapangyarihan ni mahal na Diyos. May pangduwa akong punto
Kung gusto pa nindo, gusto ko ining ihiras, dahil man kamong choice. Ang saro pa kan bertud, na manunodan tapo, ki Sakaria, asin ki Isabel, itong sa indang pagpasensya. Imagine, hanggang guminurang sinda sa kasinda biniyayaanin aki. Yan, diba? Ang iba, pag dahi nag-aaki, baga in the early years kan sa indang marriage, nag-adapt. Pag nag-adapt na, surunudan na lugod ang aki, may minbid akong arong kayo. Pero ini dahi sinda nag-adapt, kundi naghalat talaga sinda kan tamang panahon. Ibig sabihin, nagpasensya sinda. It is also a virtue that we should possess this season of Advent. Maging mapagpasensya. Sinda itong ehemplo kan naghalat, uminasa, nagtiwala, kaya nagbunga. Itinao, asin namundag si Juan Bautista, para sa inda, asin para sa gabos, sa satuya. So mga tawong daing pasensya, ang nangyayari, pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Nagmahal, umasa, iniwan, nasaktan. So, importante sa buhay niya to, na kita maging mapagpasensya. May sarong text message akong na-receive, sabi duman, ang sino mang marunong maghintay sa Diyos at umasa sa kanyang awa, ay bibiyayaan ng Diyos ng lubusan. So this is also the challenge na tigtataos sa tuyakan aldaw na ini. Na daing shortcut po pasiring sa langit. Kaipuhan tang maghalat, kaipuhan tang magtiyaga, kaipuhan tang mag-asa sa awa ng Diyos. Otherwise, sabi nga ni Kayan, shortcuts will cut us short. Ngunyan dahin ang mga pasensya ang tao, dakulo ng instant, bako, instant noodles, instant coffee, may 8-in-1 na. Dahin na, kaya ito, kaipuhan mong magtutong ibagas bago ka makakape. So, tinutong na tiga-apod. Ngunyan, yao na sa sachet, iula mo sa lagan mo rin tubig, kaya naging huga ko na sa mga tao. Bako, nakulo ng instant. Dahil nang ngunyan uso ang harana, naghilingan sa nasisimbahan, nagmisa di Aguinaldo. Pag January, nagpalistahan na. Dahil ng engagement period. Kaya itong panahon, kan panahon ni Mama Mary, igwang, anong apod ka ini? Engagement period. Kaya nga ni day tulos na kay Star si Jose sa Sainda. Nagpreparar ngo na ngunyan, maski day preparado kaya antig kakasal, tigahapot ko. Ara mo kung kurano ang kilo kan bagas. Diba? Day ng pasensya dahil kaining mga instant solutions, instant things. Narumduman nindo itong istorya ko, sumay alagang baka, subaka niya, day nagkakaon ki brown na duot, na rikot. Ang ginibo niya bagang solusyon, binakalan niya ki green eyeglasses o green sunglasses, o pagkahiling kang baka niya kang brown na rikot, tigparakaon. So sarong lalaki na perming nalilingawan so sa iyang eyeglasses pag mabiyahe. Kaya ang ginibo niyang solusyon, kapermi niyang nalilingawan, so windshield kan sa iyang auto, pinalagan niya po kigrado. Instant solution. Ang problema, subaka, dahil man nagiinom ki-green na tubig, kaya agadan man giraran. Every time na naglulunad sa iya so agum niya, na may grado sa windshield, perming nagsusuka, nalilibong. Iyan ang hilig ta. Lalong-lalo na with this technology and advancement sa science. Diba? Na nagtutukdo man sa tuyang maging impatient. Kaya ito pong panahon, kang nagigibo kami, maaraman lugod nindo, gurang na ako, kang nagigibo kami ng thesis, typewriter, pag nasala ka, mahaulit ka. O ngunyan, computer, copy, paste, delete. Minsan nga ni, may AI pa. Diba? Madali una ang buhay. Kaya ito maapod ka sa parientes mo sa Amerika, you have to fall in line dyan sa PLDT.
O matelepono, ngunyan yaon na sa cellphone mo, may Skype, o baka una sa cellphone talk and text, kundi igwanang may messenger, o advance ng maray ano. Yan. Kaya dahil ng pasensyaan mga tao. O, kaya maski sa misa, nahiling ko sa iba sa inyo, mas madali, mas marahay. Gusto ko ngayon ang padi na yung pagsimba. Makaskason ngayon minamisa. Sagaran ka na makanakin. Hansin ko rin mga sedok. Bindisyon ka mag-utos. Aramdaman ko. Gurustuhon kan mga tao. Arog man po kay ning Aguinaldo. Gurustuhon kan mga taong pagsimbahan ta. Malingawo na supadi. Aram nido, pag-abot sa prefasyo, di ofertory, pag-abot niya sa mapa sa Indo, ang kagurangnan, imbis ang taram niya po, itaas ang mga puso. Aram nido, so nasabi kang padi, bendisyonan lugod ka mo gabos, kan Diyos na makakamana, nama, ang aki asin Espiritu Santo. Amen. Pag-uruli kan tao, nag-urulay-ulay, sabi kan mga tao pakasimba, gariday ngayon kita nagpurumon yun. Na shortcut sumisa. Iyo baga, mas madali, mas marhay. Maski baga ngunya na Christmas, mag-greet kita, anong tiglalag ta sa text? Merry Xmas. Dahil na lamang tila agso, Christ Mas. Dahil ka mo magparatext na Merry Xmas, puon pa sa narong na. Diba? Merry Christmas. Let us celebrate Christmas with Christ. Tighihiridali permi. September pa sana, pagpuon kang Bermans, may Christmas carols na. Yan. Kaya mabuyong mag-Christmas, dayang-dayang na ang maap dangog mo. Dai na pong Christmas carols. Kaya, ini pong istorya ni Lolo Zacarias, asin Lola Isabel, minapagirumdum sa tuya na enot, utubon, maging handa, na isumite ang sa tuyang sadiri sa plano asin kabutanin mahal na Diyos. Ikadua, tanganing kita magiman na mapasensya. Ta sa paghiling ko po, dyan asin dyan sana naan sa tuyang Pasko magiging tunay na eksperyensya kan presensya nin mahal na Diyos. Magininigo kitang mag-ako kan regalo nin paratubos. Amen. Sakaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos. Asin sarabay niya tong itaas sa mahal na Diyos sa tuyang mga kahagadan asin pangangaipo. Kaya sa kada petisyon masimbag po kita na pano nin pagsarig. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing maandam ninda ang banwaan sa pagdatong kan kagurangnan, mamibi kita. An mga namamayo sa banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang kabuhayan sa katonosan asin pagkamuot, mamibi kita. An mga dukha, daing trabaho asin nasa kahorasaan, tanganing sa indang paglaom sa maabot na paratubos, makapakusogan sa indang pagtubod sa Diyos, mamibi kita. Ang madya sa pagligtas sa mo. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magmahigos sa pagpamibi asin sa paggibonin karahayan, mamibi kita. Ako, Ama, ang samuyang mga pamibi, ika ang samuyang pagkamuot asin paglaom. Ini sa mong hinahagad sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Tulog kita sa
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kabot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banalas simbahan. Kagurangnan lilingyan in pagkaherak ang mga atang na dinudulot misa sa imong altar, tanganing andulot kan sa mong kaluyahan pabanalon kan sa imong kabagsikan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaasan spirito, mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo, maniniko, asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas, dadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa pupunan kan inang virhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaiba kan gabos na santos, asin anggeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabonin gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paghibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aaram, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo, girumdum kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel,
asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadandangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo, ang sa tuyang patron, asin gabos na santos, na kaito pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na rin kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos doon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as inagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imo Sa tuya Espiritu. po niya na hiras sa lambang saro, anin ako niya tong katuninongan. Peace be with you. Silakan hawak kasi. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo na ang pag-abot sa tuyang pinag-aandaman, asin pinaghahalat siya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurang nan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asingan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kaming nagpapasalamat, hulikan mga idinulot na atang, papagkaniguang, nagmamawot ken mga maabot, tanganing punan, ming sambahon sa malinig na isip, an pagkamundag kan sa mong paraligtas. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 14,222 pesos and 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 1,103 pesos. Ang second collection nagabot man po sa 5,874 pesos and 45 centavos. Nagpuuna po ang Misa de Aguinaldo para sa mga maabot po maging Aguinaldo Mass sponsor. Igwa po anin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para sa ongoing renovation kan simbahan. Para man sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin nagpuuna po ang Misa de Aguinaldo kan Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23, sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, nagpuuna man po kan Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24, sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Asin available man po ang 2025 St. Jude calendar sa parish office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, duwang tig 500 pesos, asin 200 pesos. Joaima Sons, 1,000 pesos, Dain Family 700 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Gusto ko po kamong encourage na tabangan sa tuyang parokya sa iyang proyekto. Ini pong Paskong Parol. Anong apod kayo ito? Paskong Parol para kay San Judas. So, kung marisa po nindo, kulang pa ang nakalaag dyan. Abot po ini sa LCC. Diyan, pasiring dyan. So, 5 days na sana po bago kita magpasko. So, baka lamang po pwede nindo kaming matabangan na makompleto na ining sa tuyang dekorasyon digdi sa tuyang simbahan. Salamat po sa mga nag-offer, nagsuporta sa tuya. At yan, ilalaag ta na po dyan ining mga sa indong binakal na star. So, salamat asin Diyos ang magbalos po sa indo. So, salamat sa mga naglingkod sa altar, choir, sa tuya pong lector, commentator, lay ministers, mass collectors na talagang day nagtururog habang nagsisermon kasubago. Salamat po sa indo. May nahiling sana akong saro. Yan, sa tuyang mga sakristan, thank you very much po sa indo. Asin sa mga mass sponsors. Parakpakan niya ito ang lambat po. See you tomorrow, same time, same place. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Idukoan payo, asin maghagad kan bendisyonin, mahal na Diyos. Parigunon kamo kan Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin da ipagpauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw, nin sa indong buhay. Amen. Maugma kamo, nan sa tuyang paratubos, napadigdi, sa satuya bilang sarong tao, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamonin buhay, na daig kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan dugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmaherako na nama an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Good morning! So, na-late po, may 6:45 pang misa. Masunod po kayo ni 6:45 because today is Thursday, day for St. Jude. So, igwa po kitang 6:45 na misa. Salamat!